otél ne'e fizikamente tenke ser muda. Labele iha otél besik liu ba aeroportu. No fatin ne'ebá, aleinde fatin ne'ebé ke sagradu ba povu Oekusi, maibé otél ne'e sei okupa espasu ida ne'ebé ke besik liu ba poténsia alargamentu, dezenvolvimentu miniatura interpretativa de istóriku ida ne'ebé ke importante ba ita-nia rai, povu no Estadu Timor-Leste tomak. Liuliu povu Oekusi, povu rai enklave Oekusi Ambeno ninian. Ne'e labele iha ne'ebá, ita komprende obrigasaun, nesesidade dezenvolvimentu konjuntura, dezenvolvimentu institusionál integradu, maibé ho aspetu rua, razaun rua, rasionalidade rua, ne'ebé ke pronunsia iha konferénsia imprensa ne'e, no nu'udar polítika, obrigasaun morál autoridade RAEOA, atu respeita ezijénsia husi igreja, ezijénsia husi povu Oekusi rasik, kona-ba ligadu ba fundamentu Lifau nu'udar eno-naek, nesu-naek, odamatan boot, portaun boot ba Timor-Leste, no ita-nia sivilizasaun Timor tomak, entaun ita hotu-hotu tenke ser simu malu, tenke ser aseita, tenke muda. Dezenvolvimentu adisionál integradu ba aeroportu no ba dezenvolvimentu sentru interpretativa de Lifau, ne'e orsida sei kolokadu iha kestoens institusionál, subinstitusionál, hahú husi servisu estruturál no funsionál, ne'ebé ke kabe ba kompeténsia RAEOA no ZEEDOA, nia objetivu atu aselera dezenvolvimentu ekonómiku iha rai ida-ne'e, rejiaun ida-ne'e, iha plataforma RAEOA no Zona Ekonomia Espesiál.